Totter. Joo. Roosa Pütle, ja tere! Mina olen tervist, kas... kallid mängusõbrad. Kui te jooksite nüüd? Mängud, kallist, tervist sõbrad. Kui te jooksite? Juba algusest peale. Me läheme tee peale. Millise? Me läheme tee peale hakkama. Ja vaata, ma panni siin on nagu kahel pool tee, ehk siis... See tee, kus on see putke, see kus... Aa, ma jooksin valele poole. See, mis kõige parem koht kämpamisest. See, kus me surma ei saanud. Okei. Eks ma siis jooksen nende tüüpidest ära? Eks sa siis jooksen nende tüüpidest ära? Ja tulistan neid. Eks sa tulistan neid? Näkku. Näkku tulistan. Kuuliga. Tulista jalga. Ei tulista näkku ikka. Näkku kuuliga. Oi, oi, muusikant, muusikant. Ei, ma ei taha muusikat. Ei, ei, palun. Ära jaga mulle oma muusikat. Ära jaga palun oma muusikat minuga. Jep. Ma ei ole huvitatud. Näe, leidsingi teid õnnesse. Joo, Stotter, joo! Hei, hei, ma tõin sõpra ka seal taga. Jep, seal taga sõbrad tulevad. Kurjad on nad. Sul on palju sõpru. Jee, sõbra! Nad on väga kurjad. Nee? Sest nad tahadid ära süüa ja ära tappa, aga nad on ikkagi mu sõbrad. Just. Mitte parimad sõbrad, aga lihtsalt sõbrad. Nendega saab mängida. Nendega saab mängida. Selles suhtes on kõik hästi. On küll, jah. Pa-pa-piu-pau. Mul on nii kaugel pood. Kus sa oled? Ma olen teise mappi nurgas. Jätke üks ellu, ma tahan saada ka poe juurde. Ei saa. Jätke üks ellu. Okei. Ei saa, nad on mõlemad siin. Okei. Jätada ellu. Jooks ringe siis ümber auto mingis. Jah, hea küll. Võtame selle Volkswageni. Sõidame äda sellega. See on nagu katki. Ärgi mind üksinda. Ei, see on katki. Sest sa oled seda väärit. No tapka ära ta siis. Vaad pole. Ei, kõik on hästi. Me saame... Okei. Au, kes seda tegi? Insta. Kuidas sa julge siis? Oh, me on nii palju aega. Me saame elu lõpuni jääda siia. Ei. Jep. Nii, mis me võtame siis see kõik? Väga suur võimalus on võtta mul lever action rifle. Aga minul on automaat. Rifle kohe või? Kohe rifle või? Tahad kakelda või? Noh, kakleme. Vaata, ma võtan noa välja. Aha, sa lägid, Rob. Sul on 8 pinge, sa lägid. Palju õnne. Ma ei tea, mis see on. Hüppa korra, Joosep. Joosep on rohkem FPS hüppi mõel kui sul. Ooooo. Ooooo. Ooh! Kuule, mul on 0 ping, mis värk see on? Sa oled host äkki. Aed, sina oled kaine või? Ei, mul on 0 ping, see on. Kui sul on mingil asjad selle peal, kas sul on... Ooh! Sul on jooki kasas või? Anna mulle ka. Ei saa, sa näid mulle. Suur paak jooki on selle peal. Sul on endal ka paak jooki selle taga. On või? Ei, selle jooks on tema hingamisaparat. Ei, see on puskar, see on puskar. Ma heitan puskarit selle peal. No. Puskari aparat. Kuule, sul on relv käes. Mis asja? Ära, sa räägi. Me? Tšau! Tšau! Ole siis tubli seal tee peal. Jah, eks ma olen. Proovin ikka õhtuks koju jõuda. Loodan, et mitte. Kavaks. Ja mingid vandelsellid tulevad on muusikat viima. Ma räägin, need on need salesmanid. Jõgimehed. Kuid see pole veel kõik. Tellige kohe ja saate 2 hoopi ühe asemel. Minu mõelest hea diil, jah. Tädi! Roll tädi. Kus? Ma küll ei näe. Nähtamatud on uued tädid. Okei. Oh! Oh, keegi laseb ilutulestiku. Ilus on see ju siis. Ilus tulestik, ajaa! Lähme tulitame teda siis. Ei, ei, insta saab hakkama. Ma saan hakkama, jah. Jah, näha on, kuidas sa põhjad. Ei, ma saan hakkama, ärge tulge, ma olen väga prof. Pean näitma vaatajatele. Ma juba tulin. Pean näitma vaatajatele, mul on mingi väärtus. Aa. Aa. Kohe niimoodi või? Jah. Kohe seda viisi. Et ma olen nüüd Uber Skill Pro ja kõik muud ilmselt sõnad. Jah, jah, oi, nahtamatu, ma näen siin.
ta küll nii nähtamatu ei ole, kui sa näed teda. Aga ta arvas, et ta on nähtamatu. Kus sa snaiprit enam ei olegi, ma olen täitsa petud. Vaad sa kindel, et ei ole aga. No siis ma ei näinud teda nimekirja. Tassin seda snaiprit. Küll ma üles otsin. Ärge muretsege, küll ma üles otsin seda. Ei pole see pandi DLC peale nüüd. Kuidas ta hüppab, kui tal on ainult toda saa? Tal on nii tugad käel jääs, et vastu maad siis ta lendab. Natuke ebaloogilisus täis. Ei ole, see on lihtsalt stereoide täis tüüp. Stombidel on ju kõrgem kehatemperatuur. Ja siis... Kõrgem kehatemperatuur või? Uus tädi! Oot, mis asja? Kõrgem kehatemperatuur? Jaa. Nõi. Sest vaata, nad ju, kui nad mutanteeruvad, siis nende nagu aju läheb seepärast loiliks, et see aju ei kannata nüüdest temperatuuri. Siis nad muutuvad loiliks, siis nüüd hakkab nälg. Ja siis nad... Me võiks liikuda traderi poole, aitäh. Tugevad. See on väga loogiline, aitäh. Aitäh. Jah, ma olen loogika kuningas. Midagi elad, jah. Loogika kuningas või? Mul on hapniku ajus, kas sul on ka hapniku ajus? Oh ei, mul on siis happe kaas. On küll. Helium. Mul udu ajus. Helium. Mul on vesinik. Vesinik. Aju on mingi vee sees omadega. Ei, mitte vee sees, vaid vesinik. Vesinik ei ole vesi. Ärge minu juures tikku tõmmake siis. Vesinik pomm tekib peast või? Tead. Jah. Nice! Nalju me siin ei tee. Nice! Selle nimi on M99 AMR. Mitmes see on? Mis mõtlemes mitmes see on? Mingi kümnes või? Mina ei tea. See on kohe selle crossbows... Aa, jah, jah, leidsin. Mitmes see on? Siin on mingi kõrdi 30 tükk, hakka lugema nüüd. Siin on mingi nukkade peaga, kui Vlad, The Impaler. Seal on palju asju. Vlad, jes, ma saan Vladiga mängida. Aha. Ma müüsin Lever Action Rifle'i maha, et see uuesti osta. Nice! Genius. Nice. Viska patsa ka selle peale. Kohe anna sulle siukse patsu, et sa mäletad seda tead, kolm päeva tead. Yes, seda ma tahangi. Aga mis neljandal päeval juhtub? Oi, siis sa ei tead seda teada, mis neljandal päeval juhtub. Kuule, see vilkur on tõbine. See nagu ei lähegi kustu. Ei, miks peaks? Tekitab mulle seda. Ai, kui ei juhu. Epilepsiat tekitab mulle. Ikka juhtub. Kohe hakkab suus vahtu olema. Bää. Vaht incoming. Mis arvab, mis nende zombidega juhtus? Nad olid inimesed nagu meie ja siis vaatasid seda vilkurit ja kohe hakkas. Seda film, Signaal oled näinud? Mis asja? Signaal, nüüdke film. Raketimees. Keegi pole näinud üks film nagu Signaal. Ei ole. See on niimoodi, et... Ma ei mäleta, et oleks. Nagu vaatasid, telekast oli mingi, lihtsalt mingi loll hääl ja mingi tärisel ekraanis ja läksid kõik lolliks. Oh my god. Põhimõtteliselt lõpis oma kinnisi teid taga ja tapsid kõik inimesed. Ja siis saigi story läbi. Väga nunnu film. Tundub küll, jah. Ma arvan, et kogu pere film on ju jõulude ajal näidatakse. Jaa, kogu pere film. Üks mees läks täna, võtsis oma naist, aga siis tapis suvalis venn ära ja siis võttis selle laiba ja mingi teleka ette. Kutsi ette, nagu vaatas teleka ette. Aga... Kui mõnus. Ma teeks samamoodi. Ma teen samamoodi, mitte ette. Okei. Tegel... Tegelikult ta juba tegi samamoodi. Pane uue kuuli rauda siis juba. Nähtamatu arvab, et ta on nähtamatu. Ei ole siis või? No, kas ma näen teda? Ei! Okei. Sul on silm tagurpidi. Olgu. Mida pekki? Meil tronis, ei oota, ma vaatasin, et tronis puu otsas tegelikult selle kivi. See ilma jalgadeta vend. Ei, siga tuleb, appi! Ei! Oi, ei, siga! See on pärast. Tule siia poole. Ma ei ole süüdi, milleski. Oot küll. On inimene nagu teie... Sa tapsid mitu siga ja nüüd ta maksab kätte. Sa sõid tema venda, tema, ma ei tea, üde... Mingid ema isa sõid ära ja nüüd ta tahab kätte maksta. Ei, ta ei taha kätte maksta. Ma tassin
tahtsin nagu kukitud porkshopi, aga siis ta läks kurjaks mu peale, siis ta digimuutus. Digimuutus. Kuule, no, nüüd ta viimane raund, kus me saame osta, me? Jep. Oi, ai, ei jõudnud. Ma tahtsin mid air killi teha. Ma tegin ühe. Damn. Ainult ühe või? Ühe, jah. Üks on seal mäe asjas. Hop, failed. Olemas. Lapsi pikans. Jop. Ojaa. Oi, need relvad. Ikka saab, kui hästi maksad. Vahest ikka saab, jah. No nii. Mis selle pasa nimi nüüd oli? Kuule, selle kuulid on veel kallimaks näinud, kui need ennem olid. Nii peabki. Seega ma pean minema otsima kiiresti kuule kuskilt. Nii palju maksab, või? Jep. Oh, issand, ma olen nulli samadega. Ma ka. See relv on mingi Armani pistol. Nii, pipe bomb. Aaaa. Oh, issand. Teeb nii, et ma olen autosse peete ja mind ei ole, kuna mul ei ole. Okei. Ma olen tugev relv. Kuule, scope siib koha peal, või? Mis asja? Scope siisab koha peal. No, mis sa siis tahad? Et nagu MV3 on scope tõmba. See ei ole MV3. Kuna see sniper on arvatavasti väga halb. Kuhu jooseb kõdes? Kas siin zoomida ei saa või? Jaa, see ongi see zoom, mis saa. Ma tulen juba mööda teed. Ma näen sind scope'is. Stand still, you clown! Nii sa oled clown! Ma ei ole süüdi, et sul selline maski ees. Kuule, see mats tuleb kohe kuuletame. Jaa, kuulsin. Ta on seal majas. Ei tule see mats. Üks round veel ja siis tuleb mats. Wow! Osa! Ma räägin, see on ilm püstol. Püstol või? Jep, püstol. See on püstol. Okei, selge. See on väike püstol. See on väike maalinka ja püstol. Kasuta seda põhimõtteliselt ainult suute kallide tapmiseks, sest muidu sul ei jätku kuule. Mul on mingi ädine käsike siin. Noh, see ongi kogu idee. Ma saan line-up'i, oota. No oota, mingi asi tuleb seal. Pankime ilus line-up. Oh, tuleb ilus line-up. Oi. Vaat nii. Tõmbasin mingi 5 venda äkki maha. Võibolla. Ei peabki. Nice! Ei sa oled. Nice! Noh, kus kõik on? Kus kõik on? Aa, näe, siin on. Aa, võtsid ära. No jaa. Ikka saab. Kes see mees? Kes taga, see stotter. Okei. Täpselt, nii. Jei, uu! Teisti pihte saanud. Super slow motion. Mul hakkab iga insta tapa kõik ära. Ma ei tapa kedagi ära. No eks ma siis lõbu pärast nii saa ma hüppan siin. See sniper on nii lõbus. Tähega meeldis. Achievement unlocked. I like to watch. Hästi. See sniper kuulid on mingi OP innaga. Midagi. On küll jah. Vanasti need nii kallid ei olnud vist. Aga mõtle loogiliselt. Iga armaani hinna paneme neile. No sest vaata kui kallis relv ja vaata kui suur kuul. Mingi väike, mingi püstoli kaliber läheb sinna sisse. Jah, midagi läheb. M9. 9 mm. Makaron, jes. Näe suur vall. Okei, kuskil on see... Üdutulestik. Ma saan ta maha, mul on õige relv olemas selle jaoks. Mul on väga vajalik püstol selle... Oh, need on 2 tükki, väga hea. Juba tulistatakse. Toodisin 2 tükki järjest ära. Uhuu. Jää vaid!
Headshot, bitch! Ei osu. Ei osu. Aa, vend asi vastu puud. Headshot, bitch! Ei osu. Kus on neid emaseid koeri näed? Kas me saame veel minna poodi või? Ei saa, ei saa. Saab küll. Ei, ei, ei saa. Saab küll. Insta ei saa. Jaa, sina ei saa tõenäoliselt, jah. Yes. Noh, üks vend järgi. Läheme kõik poodi. Ma juba lähen sinna. Läheme poodi. Joodi. Poodi. Joodi. Poodi. Joodi. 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 Kuulid! Poidi. Minu! Ei käpi! Kaks kuuli saab ainult! Yes! Yes! Epic! Milline sääst? Passiivine võit! Vastu kukalt sulle, sulle ka! Sulle tead, sulle tead! Tead, tead, sulle tead! Okei. Tead. Mis ma tean? Ma ei tea, mis sa tead. Nii, pipe bombe nüüd hunnikus. Fill on siis 4750 raha. Hea nalli. Mul on 24 krooni järgi. 4 krooni kohe, jah? Mul on 0. Mul on 1045. No sinu käes on kõik pipeid, nii et me usume stotterisse praegu. Jep, lähme tagasi sinna, kus me olime vä. Jah, tee peale, muidugi. Eks ma siis lasen... Ei, oota, äkki siin on parem isegi. Ei ole, seal oli parem. No okei, okay, näeb tagasi. Eks ma siis lasen airplay tükku. No, lase, proovi. Lase julgelt tõhkuma. Ikka. Kuulid! Jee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 e
mul on 24 ja 1. Mul on 1 000 000. Kus sa nii palju pappi said, jah? Ma, noh, mul on silm nähtavalt rohkem kille kui teil, silm nähtavalt. No jah, sa jooksid edaldi ja sa arvad, et sa oled lahe. Just. Eks ma siis panen enda pommi siia ja siia. Nüüd on väga tähtis, et sa pähe laseks kogu aeg. Ära mulle, et sa maailm kõigele parem laske maailmas. No anna andeks, et ma kahtlusin sinus. Võibolla on. Seda veel vaatame. Ta protsessi künkasas rausselt tuleb. Midagi tuleb. Ei tule. Oh, kes see veel on? Tal on mingi uss kõhus ju. Jänku juss. Tuleb seal poolt, eks ju. Ma arvan, et ta tuleb läbi metsa. Et ta tuleb läbi metsa arvatavasti, jah. Kasutama scope'i, et vaadata. Vaata saab vasakule, ma vaatan paremale. Jõp, ma vaatan ülesse. Taevasse. Taevas ei ole kedagi. Ma vaatan vasakule, pole ka kedagi. Paremal ei ole ka kedagi hetkel. Seega, lähme koju. Jah, mis ikka. Siis kui rekti. Ta vist võtab aega, ta vist vahepeal teeb söögipausi ja... Teeb teed endale. Jah. Teeb piparkooke. Uhuu, piparkooke. Ja sekundiga me oleme kõik suunud enne. Sina, jah. Ei ole kedagi. Vasakul ei olnud, jah? Mul tundus, et ei oota, jah? Võib olla tundus, ei. Mul tundus ka, et keegi algus vasakul liikusega ei olnud. Ta vist ei taha kõid olla. Ei, ta on kindlasti siin juba. Nagu nii jäi kuhugi prigikasti taha kinni. Rahvuselt jah. Üleval! Üleval. Üleval. Wow, mida ta on mul, millega ta mind lasi nüüd. Läks koma kadada, siis väga hea. Op, kadus ära. Läks nähtamatuks süpa palle endi. Jep. Näe üleval. Õpp, hüppas alla, hüppas alla. Jaha! Oi! Yes! Vend ei nähta, vaata, tõmbusin ära. Selle rilvaga on nii kerge tappada. Jee! Jah! Keset õhkuliselt. Nice, nice, hea töö, hea töö. Hea töö, jah. Pange like ja näeme järgmine kord. Tšau! Hea tööga!